J'ai reçu des dizaines de messages de gens en détresse qui me demandaient c'était quand j'allais faire mon unboxing 360 de la boîte Shop Santé du mois de février. La vérité, c'est que j'étais parti en Allemagne faire des shows, puis Shop Santé nicht dorten liefern. Ça veut dire qu'ils livrent pas là-bas en allemand. Ceci étant dit, je suis de retour à la maison, puis aujourd'hui on découvre ensemble la boîte découverte du mois de mars. Alors nous avons ici Collagène Ultra pour le soutien des cheveux. Ça tombe bien parce que j'avais justement plus de frénette pour soutenir mes petits cheveux. Hydra Plus électrolyte à saveur de melon d'eau. Des acides aminés pour les amygdalites. Magnum Main Brain. Magnum qui est écrit exactement comme sur l'emballage des Saran Wrap anti-bébé en vente à la pharmacie. Si vous voyez ce que je veux dire. Tablette de chocolat noir classique de Sana. Ça ici, ça leur a pris 27 batchs pour se rendre compte que les meilleurs ananas, c'est les hawaïennes. Batch 24, c'était les ananas ontariennes. Batch 22, c'était les kujwakiennes. Ici, on a de la pâte à biscuits avec juste 24 grammes de protéines. Go Crisp à saveur d'érable. Des gummies frostés comme Seth Rogen dans Nana Express. 2 en 1 Creve Zinc de Shop Santé. Ça ici, le Fit Cook a essayé d'économiser sur l'encre en enlevant les lettres U et P du mot ketchup. Omega Pur de ATP Lab. K Energy Energy Drink Replacement. Ça, c'est quand ta canette de Monster prend un petit break de 2 semaines à cause d'un burn-out. Y a pas juste les écoles qui ont besoin de remplaçants. Intra Workout Plus à saveur de cône de neige. Vraiment curieux d'essayer cette saveur-là. Le seul cône que j'ai eu l'opportunité de goûter, c'était un cône orange pendant une ride de vélo à Montréal. Et disons que j'avais pas aimé mon expérience. Yeah! Nova Pharma. Et une boisson énergisante caféinée Glow. Ouais, pour une boisson qui se dit brillante, ça éclaire pas tant si vous voulez mon avis. Merci Shop Santé de me garder en santé.